Juragan nih, juragan. Ya beginilah bos, kalau kuli mah proses pengambilan buntut di Bandung menggunakan mobil bekas Pertamina. Ya dikarenakan ini bukan Pertamina lagi, jadi dikletek itu atau enggak dikletek ya ditutup biar kita bisa pakai pembelian solar ya. Karena kan kalau Pertamina itu harus dek. Ini kita kan udah bukan Pertamina lagi, ya kan. Gitu, jadi ya enak lah gitu kan. Kok aku dhewe? Ya boleh kenapa-napa. Lagi ini lah. Lampu-lampu ya Pak. Ayo numpar ya Om. Sana mah. Waduh. Nah, ayah tek nama. Nah. Tek nama ayah, Pak. Ah, ayah nyala. Dia ayah nyala dia. Dia nyala dia. Ah, nyala. Oh. Lampu dekatnya apa? Lampu gede mati. Iya, lampu gedenya mati. Ya lampu jauh itu. Tekan gini, ditekan gini. Ntar lagi dicek. Ya, kita mah apa tuh gelap-gelapan begini naik mobil lagi. Aduh, ampun gimana yang mau video ini mah. Kacau. Ya, sedapatnya aja dah. Baru mau ngambil buntut ke Bandung ini teh.
Oke, dan inilah proses pemasangan buntut ya. Tadi proses pemasangan buntut, sekarang udah nempel, tinggal kunci-kunci dan pemasangan rapi. Ya offline lah. Iya, jam 21 ya. Tunggu jam 1. Yang diparkirin dulu aja. Oh enggak, gini aja, ngalangin dia kalau gini. Kang, lamun kia ngalangan lah mal. Mau warna keluar. Mana? Hah? Hah? Yang ada gua jam 1. Oh, jam 1 berapa? Juragan ada gua jam 1. Hari tua orang berlalu. Saya udah ada kemana? Oh, mana? Ayo berangkat dia. Betul. Oh, biar dia. Yang betul kenal, ini baginya. Bereskan lah nya. Aduh, plat nomornya ketangkan lain. Coba dicicing lah ke tengah. Minyak embok. Oh. Operasi kan Jakarta belinya? Iya mah, saya mah cuma bawa doang. Kak? Jakarta. Jakarta mah buka bisa ada. Itu mobil urut gas ya punya? Ya. Halus sekali ya. Jadi tugas kami mah cuma bawa ukur. Ikan dia. Cuma. Nah, tuh dia nawe. Penuh batang-batang sama. Ini laporan Kang Bos, ini mobil bos itu. Ya. Nah, bayar belum dari TCA sama offline jam 12 nih. Oh. Jadi jam 1. Malam sekarang LPG mobil lah. Mobile mah Jakarta mah. Kenal itu. Baru rumah urut LPG urut iya. Bak harus menuju lagi. Ah, iya mah. Lokal. Iya. Kalau menaiki kumaha ya. Ya. Tunggu sudah bang. Beres lah. Kerja Kang. Kah aja saya tik. Wes ah. Wes sareng Kang saya teh. Kang Idai. Dia ngisi pariksaan Kang, mau coplok Kang. Mau ya. Lain. Oke, dan saatnya keluar ini video pas keluar garasi ya. Kita langsung capcus aja dah. Pemasangan udah selesai, pembayaran udah selesai. Sekarang kita di jalanan pulang, bro.
tempat terakhir tadi kita berangkat ya. Berarti ini tempat terakhir juga, nanti kita nih selesai di sini nih. Oke, kita parkir dulu, gedor dulu coy, yang punya wilayah satpamnya, gedor dulu, gedor. Kalau pam kita datangi pak satpam. Parkir duluan, parkir, beresin dulu bos. Aduh, ya inilah hasil akhirnya, sudah selesai hasil akhirnya ya bos. Nih, waduh, cukup menginin keringat dengan situasi seperti ini ya. Waduh, cuman segini bro, aslinya nih kalau tahu goyang kiri, goyang kanan, goyang kiri, goyang kanan. Inilah, sudah selesai pengambilan buntutnya. Balik lagi mobil ke sini. Panjangnya lumayan sih. 45 feet panjang, 45 feet ternyata bro. Ini pas dilihat-lihat itu, aduh, pantesan nikung-nikungnya lumayan sama lumayan. Ya, alhamdulillah, selamat. Nissan X Pertamina. Ya, terima kasih sis.